Horas samanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Di pangaradiota, di jamita partangyangan, songoninang di jamita di hari Minggu, si ganuk Minggu. Di video on, nang patolhason nami tu hita. Pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita partangyangan, ima nagabe epistel, di hari Minggu tanggal 25 Februari 2024, Minggu Reminiscere. Jala turpuk di si ima sian sada Musa bindu 10 pitu, ayat sada sahak ro di ayat pitu, diuduti Muse ayat 15 sahak ro di ayat 10. Ima taringot tu si Abram gabe si Abraham, jala si Sarai gabe si Sarah. Amanginang duktakas hujahahami turpuhi, oma aka pikiran nami na parjulu nunga takas tajahatong di bindu 12, taringot tu panjauon ni debata tu si Abram, jala diuduti Muse di turpuhon ima di bindu 10 pitu lahopahotton Muse padan ni debata di panjauon na tu si Abram nagabe si Abraham di jalo si Abram do panjawoni takas yan nasarohana gabe unduk do ibana di jolo ni debata marsoba laho mangauhon panjawoni dohot mangamitton mangauhon padan nang pinadaton ni debata tu ibana. Marhiti panjawon ni debata tu si Abram nagabe si Abraham jala si Sarai nagabe si Sarah taidama debata neng mamuka sada parpadanan pahotton Muse sada parpadanan na baru maradopon bangsona na pinilitna ala marhite si Abram nagabe Abraham gabe ama may mana tu bangso na balga bangsa na bulon jala si Sarai gabe manubuhon nagabe sada songon opu ni akka bangso ni debata sada bangso na balga bangso na bolon. Marhite panjawon ni debata tu si Abram manang si Abraham takasma ingotota jala au honota ia padan ni debata adalah ya dan amin pasti akan terjadi nasaut dui ditikina. Terkadang dalam kehidupan kita, waktu menjadi satu masalah dalam memahami dan mengimani janji Tuhan. Banyak dari kita tidak sabar dalam proses. Padahal sebenarnya kita mengetahui pada waktunya itu akan terjadi. Sadaha pastian dui, manang sada na ikosaut dui, ala margogo situtudo, mar otoritas do padan ni debata na ikot pasauton na hombar tu lomona ditikina. Sa sitong na marhite panjawon ni debata tu si Abram manang si Abraham marsiajar do hita di proses ni perdalanan ningoluna idaut tama na benget do ibana paimahon jala mangauhon panjawoni jala paimahon padan ni debata. Dison di pikiran nami macay argado dihita. Maka porsiay na ikot saut do padan ni debata. Alay ikon ingotot do dang saut hombar tulomo ni rohatta marproses doi alay ditikina janji Tuhan. Itu pasti dan tidak pernah terlambat seturut kehendak Tuhan. Dibuka man waing sada perdalanan ni bangso ni debata na di jauh ni debata marhite si Abram nagabe si Abraham jala si Sarai nagabe si Sarah. Paingotok kita huaso ni debata na ikosaut di ujungna. Marhition idaot tama molo tabuka Facebook adong do disi pengaturan manang di YouTube adong do pengaturan private pribadi only me di Facebook adong di si holanaudo marnida manang bersifat personal pribadi alay adong ma diginjang pengaturan publik.
Pengaturan publik itu menunjukkan pada dunia, semua orang bisa melihat. Maka dalam pikiran kami, dalam peristiwa apa yang terjadi pada panggilan Allah pada Abraham, itu menunjukkan Allah men-setting Abraham dan Sarai menjadi publik. Dapat dinikmati semua orang dan menjadi milik semua orang. Gabi itu saluhut bangso mapan jauhon ni debata maradopon. Si Abraham gabi Abraham, Sarai gabi si Sarah. Gabi taruli nang hita. Taruli sude jolma. Publik sude marnida. Alani marhitema di pikiran nami tong. Alan takas do sude hita marnida pa jauhon ni debata. Gabi dohot sude bangso muse taruli di pasu-pasu na arga. Na pinasahat ni debata tu si Abraham gabi Abraham. Gabi taruli hita di pasu-pasu. Jala marhitei ingotot tama. Idaota jalai ko tiruot tamatong pangoloyon ni si Abraham. Molo gabi taruli do hita pasu-pasui. Molo gabi taruli do sude bangsoi. Didingkan bahasa ni Jehovah. Bangsoi pe saluhutna. Nang hita pe saluhutna. Ikon marguru do tu pangoloyon ni si Abraham maradopon. Hata ni debata. Dohot badan ni debata. Untuk itu melalui teks ini kita diajarkan untuk setia. Setia dalam segala hal, terutama dalam mengingat perjanjian Tuhan, janji Tuhan yang tidak akan pernah terlambat, yang tidak akan pernah diingkari, karena itu iya dan pasti. Tetapi juga kita perlu mengingat dalam penantian itu kita perlu bersabar dan bertekun setia dan mengimani segala perintah dan janji-janji Tuhan itu. Dan dalam perjalanan waktu itu, isilah kehidupanmu dengan segala hal perkara yang benar di hadapan Tuhan. Ditiki naso saud dope padani, alai na ikut saud do padani, na perlu tahu lahon unduk ma di jolon di bata. Paudu roha paserep roha, Tuhan pakai maau hombar tulomo ni roham. Asa gabi hasa saut ni padanmu di portibion sah rodi ujung ni ngoluku. Ima huidahami amanginang na boy mangurupi hita di Jamita Partangyangan nanang si patol hasota di mingguon ima nagabi epistel tuari minggu 25 Februari 2024. Diurupi jala di pasu-pasuhat tamahita di pardalanan ngolutta si ganupari.